hake Chibrwi mwtai kharji puja chini Tiprasani mwtai worship lampra watho amo bai kwrwngjak tabukhe a jagao se mondir gana o hospital tangnani nai tongkha aro bisini sikangno hospital tangna hwnwi mondir gana o project tiklaimani kok salaimani approvo omono tui birod khailemani haipano tabungha ka chengjagi si tongkha a jagao direct o mondir gana uklugo hake Chibrwi mwtai hake kharji puja 1760 AD o Maharaja Krishna Kishore Manikya bo tabungni kwsam aguli o aro kharji puja chengiri mani hake norok nungna a jagao je ochai tongnai chontai tongnai barwa tongnai jotono chini Tiprasa mamang o mwtai no naikol tongnai ro tuma hamale agini simi je siri sitini simi choli phaimani tuma hamale a jorao to chini Tiprasa mamang na a je tongthai tongmani jagao to hake aguli kwsamono Bubagra songni nok bo agi hake Bubagra song o Chibrwi mwtai no bongni rajbari hake nuyungma kaham khlai tonnan bage a jagao achugri mani hake a jagani ochai kotor chontai no Bubagra hake rajarok bo ker mwtai rerei phaimani lampra wathop chini Tiprasa rongni je wathop lemani hake tabu ngaka mandir gana se hospital tangna nai tongkha aro thilayo thanglayo onglayo na hake to mandir gana to amti chaya hake ama a jaga hospital slamna nainai tamuni CM tongnai Dr. Manik Saha taya jaga Rajkumari Pragya Devi thangni shogi ke botam sakhana nyadi नमस्ते। आज हम लोग ये पवित्र 14 देवता मंदिर के स्थान पे हैं पर आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा हॉस्पिटल बनने वाला है। हमारे साथ में समाजपति हैं, त्रिपुरा के लोगों भी हैं और आपको जैसा पता है कि कुछ महीना पहले ये काम शुरू हुआ था। फाउंडेशन स्टोन हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने किया है 14 दिसंबर 2022 को। उसके बाद में जब ये काम आरंभ हुआ हम 3 महीना पहले आए थे यहाँ पे। इतना जोरों से काम नहीं हुआ था, थोड़ा बहुत यहाँ पे खुदवाई हुआ था, पाइलिंग का काम शुरू हो रहा था। hake amo sunamnai ka Maharaja Krishna Kishore Manikya bokkasam aguli o Chibrwi mwtai no tui oro rajdhani slamai oro no mwtai no mondir slamai tonika boni pore boni buslam Maharaja Birchandra Manikya bobo amono bini amalo kahamke naikoli tubukha amoni yagulo Radha Kishore Manikya tai amoni yagulo Birendra Kishore Manikya hake amoni yagulo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya hake boni jorano last amoni yagulo ngake Tripura 12 March amoni yagulo Tripura government mani yaglo Tripura government ni andaro klai thanga hapera amani yaglo phano Maharaja Krit Bikram ni jorao phano Bubagra song nuyungmao Chibrwi mwtai ni ochai kotor ra chontai no tlangai aro ker puja reriyo nuyungmao amono tabo Bubagra product bo je bini Bubagra rongni bongshon moti choli phaimani bobo nuyungmao ker puja chontai no tlangai reriyo tai kwbangma je mwtai atairo ren tonghake o chontai no tlangai no reriyo Bubagra song amono o kharji puja hayake Chibrwi mwtai ni je ochai rok hayake chontai je kwbangma je ochai barwa tongnai rok omo chini laibuma bai gdaljak tuma hamale mwtai bo bisirbang o jago wathop chini Tiprasa agi siri sitini chole phaijak lampra wathop omo banyo rerelayo tai nuyungma jaga Bubagra songrok bo omono tuino mwtai rero agini simi choli phaimani ba amoni bagai a jaga tawo hospital tangna nai tongmani bagai Tiprasa ta koboni do phabo bangsa buksu tongo jajagya angi tongo haipeno omono naina thangka chini Tiprasa rongni laibuma bai belai kheno kwrwngjak tini omo kmai thanga kai chini Tiprasa rongni laibuma bo kmai thangnai tuma hamale jesa do phapano nung busuk ksam ni do phahni khorcha jangna thanga kai bini laibuma tongna nango history amoni bagai je o Chibrwi mwtai chini Tiprasa rongni agini simi siri siti chini Bubagra song khlai phaimani amono narigya hanga ke chini laibuma bo kaisa kamawi thangna haike chini laibuma to kwbangmano kmajak sihni sawi tongmangka sana kakai sanan thangai chini laibuma ro kwbangma jagao no haike history ro sokomorjak tongbayo kisa kai hake kwbangma je dofa tongnai rok bongni history tongkha che bongni laibuma tongkha che chini Tiprasa rongbo chini laibuma no chung naragwi tongkha che chung sinijaknani chung amsa bosor jorti o jagao chini Tiprasa rok tongwi phaijakhani chung saimanani chini laibuma dike kmai thangaka chung baike sanai chung ansasuk tongjak omo chini history o jagao chini 1000 bosor 2000 bosor amsuk bosor jorti chini Tiprasa rok tongwi phaijakhani chung baike proman phunugwi manai amono je chini Tiprasa rokni laibuma tongmani Bubagra song selamai klangmani mondir ungthung jesapano nuyungmang thung nok ungthung jesapano ungthung amono chung preserve khlainarna nango te amono chung sinane nango bojagani bo Bubagra bupuroni chimi selamjakmani hinui hake Chibrwi mwtai 1760 AD o Udaipurni
kasam aguli wo tubu jangmani Maharaja Krishna Kishore mani ko bo tubu mani hagi amoni laibuma tebu cheri nya ke tebu kasam haipana chung amono tini sanane thanglia amono tebu cheri nya ke chini laibuma tebu kasam tebu 600,000 amsa hai bosor bosor kasam sogui mani yo chini laibuma tebu cheri nya ke hagi nang amo jushino khana kamai thanga kai chini laibuma no tomono ti nang proman phonugi nang sana chini Tiprasa ni hinai haga kharji pose Chibrwi mwtai no nukhna nor osakango Republic Day bo tam khlai phunuk jaka delli wo jao mwtai warship hayaka chini kokma hinga ka lampra wa tho phun hinjago amtui to hninyo sawo haipana ajago culture ke somni phunuk jaka borong ni se ayo musajak chini kokni chini Tiprasa rong ni tunbai haika ar Tiprasa rong ni kaisa musamung na nangmani hojagiri hayake mamita lebang bumani haipana chini Tiprasa rong ni kaisa pana musamung ar present khlajaklia haki Tiprasa rong ni culture no ulta pulta khlai tongkha Bubagra songni slam klangjak lai bumarong no sokomorei ketal bumung renani chai togi tongkha chakrama hayaka chakrangma mwtai rong no durga ma devta mwtai rok hnei tong maikha hage Bubagra sona amalo kwbangma chini Tiprasa rongni tabuk lai buma tongmani amo kisa kai kwmana nai tongkha hage nora amono tam sanamu chung komeni bisingti ki shahar ditama hamale chini Tiprasa ro amono kok tise chini Tiprasa ro amono tui kok sayanga ke chini Tiprasa rongni lai buma haina kmai thangnai nungulo tam hone sanai am chini lai buma han sanai gurui sing thangnai kaisa pano hage apruke hinjak chidiu Bangladesh ni ST ro khunjak ma hai tribal ro khunjak ma hai nung oni jaga ni faina hai irai hinai amoni bagno chini Tiprasa ro wanchungnani nang okok no hamale chung amono bunyo kuno bunani tognani chayable chini je laibuma chini kacham chini je history tongmani amono chung rokha khainani chau hayake nung o kaisa pan kripra soman engtha kai nung bomono tiya om chini om hai ni sane hnu kon phanchi kri khanga ke joto se katalang thama khanga ke chini o jaga to chung minority age je majority bongsi ha bongsi history engthana chini kai history kmai thangna hasi hage dinin video amsuno noro video no jaka like khladi to share khladi channel no subscribe khladi te bell icon click khadi jepura angkatal video dawo nong noro notification sogunyani bagi hage joto no khulumbai kya joto no kaham tongbai di hambai